Happy birthday, Mama. Ate, say hi. Mas maganda yung nakakamay. Meet my ates. Hi. Ate Mika and Mika. Hi, guys. Hi, guys. Hi, vlog. Hi, vlog. Vlog ako ngayon. Si Papa at saka si Tito. Siyempre yung birthday girl nandun sa dundo. Si Nori wala pa eh. Ay, walay. Papa, iya. Mama yata, isa lang yun. Mama Diyos. Okay. Be, pasa mo nga isa. Be, yung war and Diyo. Oo, sa'yo. Pasa mo nga isa. Yung ano na? Tula sa... Andali. Doon yun. Sa'yo na pasa. Titingnan ko lang. Ay, nag-video ka, Be? Yes, Ma. Happy birthday. Advance. Say hi, girl. Happy birthday, Hi, guys. Hi, guys. Hello. Thank you for everyone. Honor is here. Kompleto na po kami. Siya ang may dala ng hinihintay namin, Kentucky. Hi guys! Ano naman? Kompleto na kami. With Nori! Nakaunti yung kanina. Ngayon lang. Ngayon lang yun ako. Na nakamura. Wakanda forever daw. Ang dali sa'yo ko. Picture lang nyo kami. Ayaw mo Ay, Dodo. Ikat mo muna ulit. Hindi na okay. Ay, Dodo. Yay! Blue candle. Push step. Push step. Ay. Samay. Candle. Push step. Bayo, bayo. Please. Candle.
Madalian na. Mabilisan. Pero okay lang. Mabilis na celebration na ng birthday ni Mama eh. Okay lang daw may ebidensya yung flower niya. Yes. Di ba, Ma? Joy. Oh. Ma, ano yan? Video yan. Ako lang. Ah, talaga. Video yan. Thank Happy you birthday. sa lahat, mga baby ko. Oh. Wala eh. Thank you for this. We love you, Ma. We love you. Thank you, Bayaw. Oh. Para saan, Ma? Pag gano'n ko pala pag-ibig balay. Balay. Pag gano'n ko. Thank you, Bayaw. Arigato. May pag-usapan silang malaga. Okay naman. Okay. Thank you for your candy. Tulog na si Rhea namin. Wala silang pasok. Ako may pasok. Ang daya. Isa na lang eh. Isang araw na lang. Iinom kami balay. Bitin kami. Asan yung manok? Bilisan lang naman. Asan? Sana yung manok. Di ba? Wala eh. Hindi nila bibigay sa akin yung Sunday. Ang dami eh. Tulog. Ay, thank you, ate. Ay, favor. Yes, amen. Want it, take my wallet if you want it now. Jump in the Cadillac, girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile